Nyob zoo, hnub no yog thib 26 yom, lub 8 hli na. Hnub no yog ib hnub pob xaj dej nyab ib zaug ntev ntev kawg nkaus yom. No yog peb tus choj na yom, tus choj nyob rau ntawm qhov no na. Tus choj yog thooj no los khuam rau na yom. Tus choj uas ntawm tsos lav rau na yom, Ban Huaj Yam, Mees Xais, kheem Ub Doos Xais na yom. Dej ces nyab tiaj ntees no xwb na, no puag sab tid yog kev loj thaj lej 13 na yom, txoj kev lej 13 na. Kev lej 13. Ntawm no yog peb cov phooj ywg Hmoob, kwv tij Hmoob coob leej tuaj saib yom. Coob kawg nkaus tuaj saib txog kev dej nyab. Puag ta thaum tag kis no thaum peb tuaj ib xuab moos no xwb na, ib xuab moos. Ib xuab moos ces dej tsis tau nyab tsob xyoob no. Nram no mas ntshe siab dua taub hau lawm na yom. Ces puag ta thaum kuv tuaj ntawd ces kuv tsis tau muab thaij no na. Tab sis mas twb muab thaij me ntsis rau peb saib thiab. Tso hauv Facebook xwb yom, tsis tau tso hauv YouTube no. No ces peb cov phooj ywg peb leej coob coob kawg nkaus peb sawv daws saib na. Cov tsev tim no ces nyab tag nrho. Cov tsev tim no ces nyab na. Nyab cov tsev lub no tsuas ruv xwb, lub tim no ces lub karaoke tim no ces nyab na yom. Cov kwv tij Hmoob ces nyab khiav mus puag saum no na. Kwv tij Hmoob ces twb khiav mus rau puag saud na. Ces tsam no ces lub tiaj no yog txoj kev ntawm no hla no rau sab tid na. Khaub tau tsuag ces los pawg lug no xwb na yom. Peb ces nyuam qhuav kuv tuaj li 15 nas this no ces qhov kuv tsuj no ces tsis tau txij puag dab tawm no, nyuam qhuav li nyab khau me xwb, tsam no twb siab tshaj ko taw na yom. Cov neeg tuaj saib ces coob coob xwb na. Coj peb mus saib pem lub hauv dej hais tias nws zoo li cas no na yom. Es koj tus koob ntse ne. No ces coj peb los saib rau sab pem no na. Pem no ces yog peb qhov lub hauv dej. Hauv dej no yog tus dej Nab Kos na yom. Sab tim no yog Cob Moos Moos Xais lub tsev na yom. Dej yuav nyab thiab na, Cob Moos lub tsev. Txoj xaim fais, dej yuav tshuav me nyab txoj xaim fais no xwb yom. Dej ces nto tsag, cov phooj ywg peb leej kuj coob kawg nkaus tuaj saib. Cov tuaj saib dej kuj coob kawg nkaus. Cov tsev pem no ces sib tw nyaib khoom tawm tas lawm. Nyaib khoom tawm tas na, cov siab rau pem ntej no yeej nyaib khoom tawm tas. Tshuav tsis deb tid xwb, cov tid kuj yuav nyaib lawm thiab. Tshuav cov tim no ntsis. Ntawm no ces cov ntsuag no dam dam, cov xyoob no yeej pib vau. No ces nrov nkij nkij nkhaj no ces twb yuav vau lawm, dej ces loj zuj zus los. Tus choj yuav pais thiab. Tshuav me ces tus choj mus na yom. Tau khaub tau tsuag ces pawg lug xwb na, ib pliag ntxiv saum ntej kuv tso nej saib nram ntej na. Koj ntsia seb los txog ntawm koj zuj zus.